Si je vous dis musique de Stranger Things, vous pensez à ça ou à ça? Mais depuis la diffusion du tout dernier épisode le 1er janvier, ce n'est plus Kate Bush que les fans écoutent en boucle. Un autre artiste culte des années 80 connaît un regain de popularité grâce à la série Netflix depuis l'épisode final, Prince. 2 de ses chansons ont été utilisées à des moments clés. Attention, spoiler. Dans leur plan pour sauver le monde, les héros de Stranger Things ont construit une bombe à retardement à l'aide d'un tourne-disque. Et c'est l'album Purple Rain, sorti en 1984, qui a fait exploser l'Upside Down. La chanson When Doves Cry, la première de la phase B du vinyle, sert de bande-son au retour des personnages dans le monde réel. Puis, au moment d'une scène déchirante pour tous les personnages, c'est Purple Rain qu'on entend. Il s'agit de la dernière chanson de la phase B du vinyle, celle qui déclenche les explosifs. Et à en croire les réactions des fans, le tube de Prince les a eux aussi dévastés. La musique a toujours joué un rôle important dans la série, et les créateurs ont mis longtemps à choisir l'album qui marquera la destruction de l'Upside Down. Les frères Duffer ont arrêté leur choix sur Prince, mais ça n'a pas été chose facile d'obtenir les droits de la part de ses héritiers. Les chansons n'avaient jusque-là jamais été utilisées dans un film ou une série, en dehors du film Purple Rain dans lequel jouait Prince. C'est finalement grâce à l'aide de Kate Bush que Matt et Ross Duffer ont obtenu les droits, comme ils l'ont révélé à Netflix. Et comme pour la chanteuse britannique, les morceaux de Prince utilisés dans l'épisode final connaissent désormais un second succès. Le 1er janvier, après la sortie de l'épisode, Spotify a observé en France une hausse de 181% d'écoute pour When Doves Cry et 131% pour Purple Rain. La chanson Heroes de David Bowie, utilisée pour le générique de fin, a elle enregistré une hausse de 86% le jour de la diffusion. Un morceau bien choisi pour la fin des aventures des jeunes héros, même si certains fans auraient préféré entendre End of Beginning de Joe, qui n'est autre que Joe Keery, l'acteur qui joue Steve. Preuve qu'à l'écran comme dans la vraie vie, Stranger Things se vit en musique.